وسلم في حديث ما رواه أبو داود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. Muazzaz samiin, ulamaye keram, ar izzotor layek dhoóñr elómdar siyaci ókkol, onorár beci cúkuriya. Foila cúruttu Allar beci cúkuriya gorír, ze Allah subhanahu wa taalaye añára onoráre Islam dormor bútore foida goríyore, ar nobi ókkolor bútore zibá bodda nobi, zibá uttom nobi asé, zibár nam Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, e nobir ummot banaiyé. Ar fúañti fúañti Allah subhanahu wa taalaye morot onoráre aramiyot rakíyore, e elómor mojlisot aibólla, elómor mojlisor mazé aiyóre afe goríbolla Allah more ar onoráre toufik diyé de yián beci cúkuriya. Tóile añár nam óilde Hamid Hussein, añí Arkanor Busidongor Tombazaror. Tóile eçé Camp 7-or mazé así. Añí endilla friendship-or iskulor mazé uggwá Rohingya teacher hísabe zimma falon gorír, onorár dua loiyóre. Tóile endilla ekkán mojlis, endilla dhoóñr dhoóñr alem ulama, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkolor muúntu añára hotá hoibar eddur layek noó ze. Toóu e niyote hoóidde, tóile elómdar ókkolor muúntu zodi honókkán hotábattára golot solot ódde óile, íinoré cíyai dibou, yíanoré esla gorí dibou. Tóile e niyote goríyoré hoóidde ze, zeénlla niki gura fua uggwá ekka ekka zodi ke áñçi zanibar cót, dhákottu baf tákde óile, bafe dóredde óile ekka ekka áñçi zani. Yíayo onorá sámne zodi ke honókkán golot solot ódde óile, onorá dóri diba, onorá thík gorí diba, onorá esla gorí diba. E niyote goríyoré kessú añár háte bolte beicca, añárar zuún fuzzíyan, elóm, zuún niki iskulla fuain ókkol, añárar fuain, koumor fuain asé, ekka diya. Tóile añí zibá nikere ayat córif foijjí, ibá óilde Sura Kolamor 4 lombor ayat. Allah subhanahu wa taalaye formadde, Allar nobire, بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. Allah subhanahu wa taalaye nizor zator uore, nizor sifotor uore fon gorí hoódde, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, one óilde elómdar, akhlak wala, zibá huluk asé, ibáttu bas aimma ókkole tofsir goijjé de, huluk mani akhlak. Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma rowayat gorédde, hulukottú murad din. Ya Rasulullah, one dhoóñr dinor uore asó. Tóile zibá nikere e din ottú murad din Islam. Tóile añára onoráttu din Islamor uore así de yián Allah subhanahu wa taalaye rahám goríyoré añárar ze sairgwá din asé, dormo asé, ér bútore zibá Islam dormo asé, ibá zat bái jonnotot zaibo de, ar oinno ze zedún dormo asé, ún bekkún jahannamot zaibo, ín mutabek soli gele dóri. Tóile añár tofik óilde ahlakor sombonde diya. Tóile zendilla niki ore Allah subhanahu wa taalaye e din yiánore cúndor goijjé de ki loi de, dinore bel loiyóre, bel zodi ke no táke óile din cúndor no táibo. Zendilla niki ore belore gonna dóre óile 1 gónta lók, 2 gónta lók yián ki ói táke ze andár ói táke. Kintu bel táke de óile duniya yián foór ói táke cúndor. Endilla Allah subhanahu wa taalaye raitore cúndor goijjé de ki loi de, san loiyóre, ar tara ókkol loiyóre. Sanor de zodi tara táke de óile, añárar rait ki táke ze, cúndor táke. Endilla zon insán zati ókkol asé, iínoré Allah subhanahu wa taala cúndor goijjé de ahlak loiyóre. Ze insanottu zodi ki ahlak tákibo, manúic íba hala ók, leça ók, gañor ók, ze honó tobkar ók, íba Allar nozdik íba kimoti de. Zettór elómdar óibo goi, zendilla elóm zaniba zano goi, zedún digri táibo goi, kintu zodi ke ze maincóttu ahlak no táibo, manúic íba honókkan no. Tóile uggwá maincóttu 500 bolla táa foré, bolla ŋáte hoiyóre uggwá 500 bolla táa foré. Ere zerita bolla, yana bolla, yá bade kaya bolla, yá bade meita bolla, yá bade boga bolla. Inor mani gan hoiyum, be lamba no hoiyum. Zibá niki ore yana bolla hoó, yani yen koi asil de, mani manúic uggwáttu gom ottu hóraf forok goribar de dur elóm, endilla ekkán tákon, yián ekkán manúic ókkololla ekkán sifot. Ar ekkán óilde zerita bolla, maincóttu ahlaki sifot táa foribo de. Yar baade tin lomboror maze kaya bolla, kaya bolla hoó de yián nizor worjis, nizor ekkán ei duniya yián añára mar feçottú elóti kobor feçot zai foijjonto dhoilla bodhoilla muckil ókkol asé. Ei bekkúnottú zodi ke kakoi gori fari fán, endilla ekkán kaya bolla táa foribo. Yá baade arekkán meita bolla, manúic ókkol loi mila zula, manúic ókkol loi mili tákon, forok ói no tákon, bekkún loi milamisi gori tákon, endilla ekkán sifot añárattú táa foribo. Tóile arekkán óilde boga bolla, ziyán niki manúic ókkolottu honó ekkán amodonir lain tákon ze. Zeto feçot uggwá asé, há foribo, yó uggwá salaibolla, ze honó ekkán sóri halali torika loi ekkán endilla sifot lain tákon, yián ekkán maincólla zoruri. E 500 bolla bútottu zibá niki zerita bolla asé, ahlaki sifot ziyán niki asé yián, yián óilde mein, yián addika. Tóile añárar zun niki ore gura fuain ókkol así, añára zodi ke añára gom ói dóile añárar sámnor zindigi ziyán niki asé, iín thík óibo de. Tóile añára gura fuaindor zodi hálot zodi ke ahlak wala no dóile añárar mustakbal ki ói zaibo de, andár ói zaibo. Ekkán saga fua asé, yenne lunge nowe luji. Aijja añára gura fuain de, kintu añárar mustakbal zaiyóre añára ekzon ekzon uggwá uggwá lidar, uggwá uggwá araci, uggwá uggwá daktor, uggwá uggwá mufti, endilla uggwá uggwá muhaddes, uggwá uggwá dhoóñr fulicor boro, uggwá militari boro, ekkán dec óilde zeto dhoilla dipartment lage, iín bekkín añárar átot, ze gura fuaindor átot. Tóile gura fuain hoó de iín fúñçor dola dhoilla, gura fuain dhoilla niki fúñçor dola uore ziín mone hoó iín banai fare, añárar ziyán gura fuaindor zindigi asé, yíanor maze añára bála bointo saile boni fariyum, bura bointo saile boni fariyum. Ar aró mesal diye gura fuain zun asé, iín mombatir dhoilla. Tóile añárattú sámnor zindigilla bóliyore, añárar ziyán gura fuaindor, ziyán 18 bosór foijjonto zindigi asé, yían añárar mustakbololla bóliyore, yían cetir dhoilla. Zeilla niki uggwá maincé fúdinor maze kéti goille, kessú inti amodoni loiyore bosór tiya cúndor gori soli fare, yá yó añára gura fuaindor ziyán zindigi asé, yíanore zodi bála goriyore añára harai fari dóile, añárar fura hayat foijjonto añára cúndor gori soli faijjum. Tóile añárar koumor cúndor, añárar koum, decor cúndor, añárar koumore sola, dec sola, iín bekkín har átot ze, añárar zun gura fuaindor lebel asé, añárar átot. Zun yá dhoóñr ókkol manúic asé, uún bekkún zagói ze, añárar baf dada zeilla niki ore duniya yíanottú zagói hoijje, añára zun dhoóñr lebelor e asé, uúnottú zagói hoijje. Sámne e dec yíanor solibo de hone ze gura fuain ókkol. Endilla dec yíanor hefazot, koumor hefazot, somajor hefazot, añárar átor maze. Yar baade uggwá Amerikar elómdar zibá Billy Graham hoiyóre uggwá asé, Zibá óiye de 1918or mazé, zibá moot óiye de 2018. Ibáye yar 50 bosór agottú ekkán hotá hoi giyé de, "When wealth is lost, nothing lost." Zettór mazé honó ekkán sóy sompotti añára zaigói, hóde ibáttu kessú no añáre. Zeénga niki añárar decóttu añárar sóy sompotti bekkín hári loiyóre añára erá agi giyé de. Kintu ibáye hoódde, éilla sóy sompotti zodi hári zargói de óile ibáttu kessú no añáre. When health is lost, something is lost. Zodi ke zeéñtte gar aramiyot, gar cemare zodi ke zargói de óile, ibáttu kessú giyé de, ibáttu ful no ata. When character is lost, all is lost. Zettór mazé honó uggwá maincóttu nizor ziyán ahlaki sifat asé, yián zodi ke hárai giyé de óile, ibáttu hoóde bekkín hárai giyé. Etolla añára zettór alamdar óiyum, añára zendilla óiyum, añárattu zodi ke ahlaki sifat yián no táke de óile, añárattu ki óibo de, ín honó ekkán nai fare. Zendilla one sára zero zedún óibo goi, ínor honó tempo nai. Yá añárattu zodi ahlak no táke de óile, añárar elóm, añárar zedún zendilla óibo goi, ínor honó ekkán tempo no táke. Tóile añár torfóttu hoó zadde, añárar zun gura fuainor level así, añárar koumor onorar adot, añárar koumor for, koum torki ówa, koum cúndor ówa, ín bekkín onorar adot de. Etolla bóliyore, onora zun niki iskulor fuain así, añára thaim mutabek iskulot zaiyum. Ar añárar nizor dhoóñr ókkol asé, nizor bafma asé, murubbi ókkol asé, ustad ókkol asé, etarar hotá mutabek soliyum. Eén mutabek soli de óile añára Allah bóli dua goríbo, añára cúndor gorí elómdar boni faijjum, añára koumor lidar boni faijjum. Tóile ar ziín nekere añárar bútottu ziín nekere oinno oinno zedún bura hás asé, ziín Islam dórmo mana goijjé de asé, ínottú basi táikkum. Tóile ere bútore gura fuaindor levelor bútore, 18 bosóror bútore añára mobail ókkol átot no loiyum ze. Mobailor zoriya dhoilla bodhoilla íbar zodi golot estemal gorí de óile bout duror talat fori zaiyum. Yar baade endilla galali salali, bura bortau ín no goríyum ze. Yar baade zedún dhoóñr ókkol asé, ónore izzot goríyum, zun zun cóñço ókkol asé, ón bekkúnore rehám goijjum. Incállah, en gorí soli de óile añárar zindigi for óibo de. Tóile ar hotá beci lamba no gorí, tóile onoráre ze kessú hoiyí, onoráre hoiyí de no, bolke nizor gá nizore hoiyí de. Tóile ar hotáttu zodi kessú golot solot ói de óile, yíanottú añí kema sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.